Nah guys, jadi kali ini saya sedang berada di samping pohon jeruk ya. Nah, dan di sini kebun pohon kopi. Saya mau nengok sarang burung di situ. Di sini ada burung, nah di pokat ini. Ini burung kutilang guys. Nah guys, itulah dia burung kutilangnya guys. 2 biji guys. Tapi kita nggak bakalan ambil ya, karena kasihan juga. Kita mau kasih makan apa gitu guys.